Каждая история начинается с рассвета. А каждая свадьба начинается с нашего объектива. Наши операторы ловят каждый важный момент, каждый взгляд, каждую улыбку. В этот момент всё вокруг замирает, а сердце начинает биться быстрее. С помощью творчества и профессионализма мы создаём настоящие шедевры. Ваши переживания, ваши слёзы, радости и смех — всё это запечатлено с нежностью и вниманием к деталям. Каждый кадр, каждая сцена — это результат кропотливой работы, умения видеть красоту в каждом мгновении. Мы используем новейшие технологии и художественный подход, чтобы создать уникальный фильм. Фильм, к которому вы будете возвращаться снова и снова. Тахана суьйрен дӀахьажош вовшахкхетта вай, Дала декъала йойла хӀара, Дала тӀаьхье беркате йойла кхеран везан Делахь. ЙоӀ дика йоӀ ю, хьадийцарехь кӀант дика кӀант ву боху. Дала ирсе дахар хуьлийла кхеран везан Дела. Дала вовшийн баккхий бен бойла уьш. Дала вовшийн муьтӀахь бойла уьш везан Дела. Кхин тӀе ала хӀума дац, дика мел дерг хуьлийла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала барт цхьаъ бойла вай. Дала ийманчу ирсе дахар хуьлда хьуна. Массо а мерза дахар хуьлда хьан. Шовда санна цӀена дахар хуьлда хьан. Хьан дика йоӀ ю, ирс долуш дуккха а дехийла шу везан Дела. ТӀаьхье Дала беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум, марша догӀийла шу, лераме хьеший, хьоме махкахой. Тахана хӀокху шуьснахь цхьаьнакхетта ду вай АрсанукаевгӀеран бух тӀехь хилла доьзал кхолларчохь. Вай ваша имам, вай керта йогӀуш йолу беркате нус Сурьяна декъалдеш. Тахана кху чохь хӀокху доьзал, доьзал гергарчеран, вай чуьйоьрш волчу кӀентан дехой а, ненахой а сий деш баьхкина дуккха а хьеший бу, шуьга массаьрга а ала лаьа тхуна, хьеший, марша догӀийла шу. Уггар хьалха доьзалех дош олуш, вай яха еза цӀерш, тахана вай керта йогӀуш йолчу несан Марден цӀе, тахана и вайца вацахь а, цуьнан беркате цӀе ю кху чохь лелаш. Мухьаммадин цӀе, Марнен цӀе, Аминин цӀе. Золотая свадьба. Ваша история. Наша страсть.